Reit. Wel, croeso I Eisteddfod Cymdeithas Ceredigion. Odi mae'n steddfod wahanol eleni, ond serch hynny mae yna dipyn o ddiddordeb wedi bod yn y fenter, a nifer o gynigion wedi dod I law. Felly dwi'n siŵr bod yn beirniad ni wedi bod yn ddigon prysur yn ystod yr wythnos 10 diwrnod diwetha yn mynd trwy'r cynigion I gyd. Mae'n bleser gen I nawr groesawu'n beirniad gwaf, sef Mr Terwyn Thomas o Landidoch. Mae fe'n enedigol o Blwy Clydau yng ngogledd Sir Benfro. Fe aeth ei ysgol gynradd Bwlch y Groes ac yna I ysgol y Preseli, a wedyn I Goleg y Drindod a Prifysgol Aberystwyth. Ar ôl cyrraedd y byd addysgol, mae pellach wedi ymddeol ers rhyw 7 blynedd. Mae fe wedi ennill dros 20 o gadeiriau steddfodol gan gynnwys Gwyl Fawr Aberteifi, Steddfodau Pantyfedwen, Pontybendiged, Eisteddfod y Wladfa, a fe oedd bardd buddigol yn Steddfod Amgen Llynedd. Mae fe'n gapten ar dîm talwrn y beirdd yn Glaneteifi. Felly, heb amlhau'r rhagor, dwi am drosglwyddo'r awennau I Terwyn. Yn iawn, bod fi'n gweld chi, diolch am y cymeradwyaeth. Chwaraedig I chi, o dim tamiad o eisiau fe. Gai yn y te cynta, ddiolch I Gymdeithas Ceredigion am fod yn ddigon dewr I fentro I ofyn I fe feirniadu Cystadleuaeth yma. Rhaid I fi weid, dwi wedi cael modd I fyw yn mynd trwy bethau. Oedd na 20 o gystadlaethau I gyd, felly allwch chi ddychmygu bod ni wedi cloi ni'n yn ystafell yn fan hyn am lot o oriau cyn fan ati feirniadu. Reit, dwi ddim yn mynd I wastraffu a'ch amser chi'n siarad mwy, ond fe a fi at y gystadleuaeth gyntaf dwi am I beirniadu, sef gystadleuaeth rhif 7 y Trydargerdd. Nawr, mae 6 o bobl wedi gystadlu ar y Trydargerdd. Mae Trydargerdd yn rhywbeth cymharol newydd, yn dyw e. Ceri Wyn sydd wedi dod creu y teitl Trydargerdd ar gyfer talwrn y BBC. Does dim ffurf arbennig iddi. Yr unig rheol yw bod rhaid iddi fod yn llai na 100, neu lan hyd at 140 o nodau pan I chi'n teipo fe mas ar y cyfrifiadur. A mae'r nodau yn cynnwys yr atal nodi a'r bylchau rhwng y geiriau. Bod yn gryno yw e, ond mae pethau fel Englyn a Limrig, mae'r hynna I gyd yn ffito mewn. And dyna un cystadleuaeth dwi wedi gorfod torri mas yn syth o'r gystadleuaeth achos doedd I darn hi o'r 3 ymgais gyda I, o pob un ohonyn nhw yn lan bron y bod yn 200 o nodau mewn gwirionedd. Oedd stwff diddorol da. Dwi am darllen un o'i penillion ni, ond mae fe'n rhy hir. Pan ddaeth i'r banne ffwt and mouth, fe ddoi'r tyrfaodd lan o'r south. A nawr yn yddiau'r Covid blin, y heidiant yma dros y ffin. Ymwelydd cadw draw gwboi, bydd croeso wedi'r cyfnod cloi. Dyna beth oedd hi'n neges. Neges dda. A fe glewn ni lot, llai sicrhau chi am y Covid a'r cyfnod clo yn ystod y prynhawn yma. Gair o gyngor ymwelydd oedd e. A rhybydd I ymwelwyr gadw draw oedd gyda penwyni, lato macchiato, os mai dyna ffordd chi'n weid e, a morwyn y llyn. Ond oedd y neges falle ddim wedi cael ei rhoi at ei gilydd quite digon twt y dealladwy. Wedyn yna 2 ymgais, un gan pwdin reis a syni fyw oedd y llall a do'n I ddim mewn gwirionedd yn gallu gwneud lot o synwyr mas o'r hynny. Ond wedyn yn ddifur iawn, ces I gyfarwyddyd gan gystadleuodd yr enw Glaw ap Cwmwl, doedd e ddim yn siŵr iawn beth oedd rheolau'r Trydargerdd chwaith. A ges i'r cyfarwyddyd wrtho fe, os oedd angen rhywbeth byrrach am dorri 2 o'i linellau fe mas. A dyna beth dwi wedi gorfod gwneud, achos o'n nhw yn rhy hir. A dyma beth oedd ar ôl gydag e wedyn, I gyfarwyddyd e. Hogie, sgenim ddim hagis. Biti llwyr, mon bwyta llys. Ond coctel bwndel bendydd, bri a braint, yw bara brith. Cywydd bach 4 llinell yn annog ni I fita bara brith, hybu bara brith mwyn denu ymwelwyr I Gymru. Yn hytrach na mentro lan i'r Alban I gael hagis. Difyr iawn.
Ond y Trydargerdd ma gan brodor sy'n mynd â hi. Mae'r neges yn glir, mae di'n gryno, ac mae'r cyngor i'r ymwelydd yn ddigon amlwg. Dewch i'n siopau bach a phrynu hen ddigon, a dewch i'n caffis a bwytwch mas yn gyson. Ond cofiwch, chi'r arwyddion, i fynd yn ôl lawr y lôn. Felly, brodor sy'n cael y wobr gynta am y Trydargerdd. Ydy brodor yma? Ydw, Ffion Morgan. Wel, da iawn, Ffion. Llongyfarchiadau i ti. Llongyfarchiadau. Reit, dyna'r gystadleuaeth gyntaf wedi mynd. Ewn ni mlaen at y Cân Ysgafn nesaf. 7 ymgais wedi dod i law, a rheini'n ymrywio lot o ran y cynnwys a'r cyflwyno. Hyd yn oed mewn Cân Ysgafn, lle mae'r rheolau chi'n weddol llac. Mae gofi chi i gael, bod pen rhyddi â chi, mae angen rhyw fath o fydr a patrwm a godle cywir o hyd yn oes. A'n anffodus i Tom a Gwen, roedden nhw bach ar goll o ran cynnwys y cerddi ac o ran mydr a godl hefyd. Rocketman oedd yr un nesaf, ddath o'n mlaen ni, a oedd e'n mentro i'r gofod, ar goll oedd y teitl, cofiwch, mentro i'r gofod yn ei roced. Ond oedd ei linellau fe mor ddifur oedd y daith, oedd ei linellau fe ddim cweit digon rheoled falle o ran rhythm, a oedd e'n eitha doniol mewn ambell i fan, mae rhaid dweud. Digon clyfar hefyd oedd y ymgais Pengweli. Nath e greu geiriau i'w canu ar yr alaw ar hyd nos. Ond 2 bennill yn unig oedd e, a falle bod na ddim coet digon o gig yn fyna i wneud y gân yn gyflawn. Wedyn ces i 2 gân digon da gan Arwyn a Garth. A'r 2 wedi llunio caneuon ysgan, eitha digri am mesurau a rodl yn rhedeg yn esmwyth iawn. Roedd stori Arwyn yn sôn am deidrian, yn colli'r lecsiwn o un bleidlais. A hynny achos bod e wedi colli i docyn pleidleisio fe'i hunan. Dyna pam nad wedi colli'r pleidlais. A wedyn taith fws ddychrynllid oedd gyda Garth, a'r gyrrwr yn mynd ar gyfeilior yn llwyr. Dirgel daith, ddwedodd yr awdur y dagau, a neb yn gwybod ble yn y byd o'n nhw mai dim ond i'r pentre nesaf o'n nhw fod fynd. Ond wedyn dwi'n credu mae'r gerdd nesaf yma gan un yn ffug enw Jonem. Hon yw'r gerdd mwyaf naturiol sy'n rhedeg mwyaf esmwyth a sawl sawl punch bach yn ddi wrth bod yn ei flaen. Yn ddigon naturiol yn y cyfnod hwn, mae'n sôn am y pandemig a'r feirws. Ond beth sy'n ysgafn, meddech chi, am y pandemig a'r feirws? Wel, jyst gwrandwch ar y 4 llinell yma, mas o'r gerdd. Roedd Zoom a'i gymhlethdod yn fy ngwneud i yn flin. Dim siap ar feistroli rhinweddau'r masin. A phan geisies archebu rhywnwyddau o Tesco, fe gefais lon basged nad o'n wedi ordro. Dwi'n yn gwybod eich chi wedi cael y profiad na, ar y dechrau oedd Zoom yn achosi pen tosti lot ohono ni. A dwi wedi clywed am ambell un hefyd wedi gwneud archeb hir mewn i Tesco, a dim ond un eitem yn cyrraedd, achos oedd ddim wedi cwblhau'r archeb yn iawn. Mae mwy o bethau yn y gerdd gan Jonem ar hyd yn ni math o'n linellau, un cic a punchline ar ôl y llall. A'r cyfan yn arwen i'r bardd i gyhoeddi ar ddiwedd i ganau i fod ar goll mewn byd pandemigol. Ach ia, i'r pandemigol. Felly, rhowch y wobr gynta i Jonem. Allwch chi ddangos pwy Helo, chi? John Mary Edwards, Aberhonddu. John Mary Edwards, Aberhonddu. Da iawn. Llongyfarchiadau, John. Llongyfarchiadau, John. Diolch yn fawr i chi. Enw cyfarwydd iawn. Diolch yn fawr iawn. Enw cyfarwydd iawn ar y gylchdaeth eisteddfodol. Da iawn. Diolch yn fawr iawn i chi. Croeso, siwr. Reit, ewn ni mlaen i'r trydydd gystadleuaeth. Cân werin neu baled i ddigwyddiad hanesyddol o 1971 ymlaen. A fe gaethon ni 4 baled. 4 baled o'n nhw, nid cân werin.
a 4 o'n nhw yn rhai da. Pob un ohonyn nhw yn cyrraedd safon uchel iawn. Roi air bach cloi am y 4 ohonyn nhw. Menai oedd yr un cyntaf, a baled yn sôn am ail agor Pont Britannia yn rhannol yn 1972 ac yn llawn wedyn yn 1980. A o'r darlleniad cyntaf, a fe wnaeth hon yn haro i fel baled go iawn. Oedd ddim fwy na jyst cyfres o benillion yn adrodd stori, ond o geiriau oedd yn amlwg yn eiriau a greuwyd ar gyfer i canu. A hynny yn nill yr hen faledwyr ac roedd na gitgan gref i gael na i bobl gallu'r ymuno mewn a cael hwyl ysbryd. Allan ni ddychmygu hon yn cael ei chanu mewn ffeiriau ledled Cymru pan fel o'n nhw arfer gwneud yn teithio o gwmpas y lle. Oedd y hanes y bont i gyd na, y tân, siwt istriwiwyd y bont, a'r gwaith adeiladu dros gyfnod. Hawdd fan ni'n gweud, gallu dychmygu ni'n cael ei chanu, baled dda iawn. Mena Lili oedd y nesaf a hanes trychineb y Sea Empress. 5 mlynedd ar 20 yn ôl i'r cyfnod ma, nath Sea Empress. Trychineb fawr a olew a llygredd ar hyd arfordir des i Bemro a Sir Gar. Lot o sôn di bod ar y newyddion weddol diweddar am hwn. Gerdd wedi cael ei rhoi at ei gilydd yn dda ac yn adeiladu'n raddol tuag at y pennill clo oedd yn swno lot mwy gyfeithiol. Mesur yn gyson, ieithau dda, dim llithriad o gwbl yndi. Wedyn, i mynd nôl i'r gogledd yma, Bryn Dinas, a hanes adeiladu ac agor gorsaf niwclear yr Wylfa ar Ynys Môn sy'n yma. Mewn llawer ffordd mae'n bennig y mesur, mae'n debyg yn ei adeiladwaith i baled y Sea Empress. Penillion eto wedi adeiladu'n dda wrth adrodd y stori, gyda sôn am diffyg ffynonellau egni. Doedd ddim yn stori un ochrog, o'ch chi'n clywed am y gwrthwynebiad a'r pobl o blaid, beth oedd y problemau, pam oedd ei hangen ni. A'r hanes y gwaith yno wedyn tan i'r lle wrth focau rhai blynyddoedd yn ôl bellach. A mae'r gan yn cloi gyda'r posibilrwydd y bydd Wylfa 2 yn dod rhyw ben. Can grefftus mewn iaith da. Dyw can yr un ola, capten, cyn hired ar lleill, a mae wedi mynd i faes cwbl wahanol, os nad tyma bach yn anisgwyl. A beth ni'n cael fan hyn yw hanes sefydlu Papur Bro y Gambo yn 1982. Neu genedigaeth y Gambo, fel mae awdur yn ei dweud. A mae'r gan ma'n dweud mwy na jyst adrodd stori. Mae'n edrych ar bapur bro fel, a dwi'n dyfynnu, cynheuaf mewn geiriau o weithredoedd bro. Ac mae geiriau'r cynheuaf yn britho'r gerdd drwyddi draw gyda chyfeiriad at stacanau, efre, pladuro, tywysennau, sopennau ac ati geirfa cefen gwlad a geirfa ardal y Gambo yn arbennig wrth gwrs. A mae'r cyfan wedi ddwyn at ei gilydd yn gelfydd iawn. Ac mae'r pennill clo yn amlwg i ganmoliaeth ac yn rhoi barn a does dim byd o'i le a'r baled yn rhoi barn, mae'r rhan fwyaf nhw'n gwneud hynny. Dyma chi y pennill ola. Dros echel tafodau, dan wychian y glonc, i helmu chwedloniaeth i'w dyrnu yn rhonc. A'r grawn lan i'r storws heb bentwr yr is, cyn bragu a maxi ar eilwyd pob llys. Dyna chi naws o'r gerdd i chi. Cerdd dda iawn oedd hi hefyd. A felly dwi'n rhoi y wobr gyntaf mewn cystadleuaeth dda iawn i capten. John Meirion Jones, Bryn Dewi, Llangrannog. Ac un o sylfaenwyr y Gambo, yn ti fe, John? Ie. Wel, llongyfarchiadau. 1982. 1982, ie. Llongyfarchiadau, nes i fwynhau hwnna'n fawr iawn. Gret. Diolch yn fawr. Na ni. Reit ewn ni at y dyddiadur nesaf. Dyddiadur cyfnod clo. Dwi'n yn gwybod, rhyw rhain o chi wedi bod yn cadw dyddiadur, ond mae yna 3 ymgais wedi dod i mewn. Oedd yr ymgais gyntaf yn un difyr tu hwnt. Right? Difyr tu hwnt. Does dim lot o ymdrech wedi mynd mewn iddo fe, mae rhaid i fi weid. Brawddegau byr, mwy neu lai, yr un peth bob dydd am wythnos. A dyma gyd oedd ym mhob dyrnod bron. Dihines ganol y bore. Codes amser cino, ymolches. Meddyliais. Gofidiais. Es nôl i'r gwely a cysgais. A fydd pethau'n well fori? A dyna beth ges i am 7 diwrnod.
A dyna chi ddyddiadur oedd yn crisialu siwt oedd e'n teimlo am y cyfnod clo. Difyr tu hwnt, y clyfar iawn nes i fwynhau hwnna. Adlewyrchu'r diflastod i'r dim. Gwch chi bod beth, dwi'n credu gallai hwnna o'i olygu fe rhywfaint bach neu darn da o farddoniaeth yn bydde fe. Dyddiadur cyfnod clo, bydde fe'n dda iawn. Wedyn, dyddiadur ynysig gyda ni. Hefyd yn adlewyrchu'r cyfnod clo yn dda. Mae ni'n gweld, mae'r awdur ma'n pryderu. Ni'n cael gweld beth sy'n codi ofon arni neu arno, a'r hyn sy'n ei gwylltio hi. A mae hefyd yn sôn am ambell i ddigwyddiad ac yn trio disgrifio i ymdrechion i ymdopyd ar sefyllfa. A mae'n ymgais dda iawn y gweud y gwir i adlewyrchu holl deimlad y cyfnod diflas hwn a'r cyfan wedi cyflwyno mewn iaith lan a chwir iawn. Ond wedyn mae cogydd gyda ni yn y gystadleuaeth sydd wedi cymryd y peth un cam bach yn bellach. Mae cogydd wedi'n sôn yn uniongyrchol ac yn nodi digwyddiadau a theimladau sy'n wneud â'r cyfnod clo, ond mae hefyd yn hel atgofion am ddigwyddiadau o gyfnod hapusach trwy edrych mewn cyfres o album lluniau. Mynd trwy album lluniau, dim byd arall i wneud yn ystod y cyfnod clo, ac mae'n edrych ar yr album lluniau ac yn hel atgofion. Enghraifft, mae'n sôn am ymweliad â Rhufen a Prag, ac yn cofio am yr hyn a welodd ac y brofodd yn y man ni. Fi'n hoffi'r amrywiaeth sydd yn y dyddiadur yma. Mae'r cydbwysedd yn dda rhwng atgofion ddoi a theimladau a gofidiau'r cyfnod yma. A'r cyfan to mewn iaith lan sy'n ein denu ni i ddarllen ymlaen. Felly, cogydd sydd yn mynd ar wobr ar gyfer y dyddiadur. Gair Mae Jones yn enedigol o Aberystwyth. Llongyfarchiadau. Diolch yn fawr. Llongyfarchiadau mawr. Pentref Eglwys Pontypridd wedi'ch chi? Ie, nawr. Ie, na chi. Chi wedi bod yn cystadlu tipyn mewn Steddfodau o'r blaen. Fi wedi gweld yr enw'n troi lan o bryd i'w gilydd. Mae'n troi lan. Ydy, da iawn. Llongyfarchiadau i chi. Da iawn, nes i fwynhau yn fawr. Reit te, ewn ni mlaen at yr Englyn Ysgafn nesaf, bola haelo. Neu os ych chi'n dod o'r gogledd tor haelo, ond bola haelo roi ys i mewn. 7 ymgais amrywiol. A dim un mewn gwirionedd yn codi i'r uchelfannau, gyda unrhyw englyn cofiadwy, ond a doedd ddim pob un yn gywir chwaith, ond eitha difyr ers hynny. Oedd Peredur wedi wneud ymgais da iawn i fod yn ddoniol, ond gan bod dim cynghanedd o gwbl yn agos at yr englyn, do'n ni ddim yn gallu i ystyried ar gyfer y gystadleuaeth yma. Wedyn, mae da ni ymgeisydd o'r enw Garddeden, a erbyn heddi, dwi ddim yn credu bod e'n wleidyddol gywir i ni drafod cyrff menwod yn y ffordd na Garddeden wedi wneud, felly dwi ddim yn mynd i ystyried e'n bellach na chwaith. Bydd ni bron ag sicr o gael ei gyhuddo fod yn peeping Tom dysyn ni'n coeddi englyn dwi'n credu. Oedd wedi cael englyn gwesti California, oedd e bach yn niwlog o ran ystyr, a oedd e bach yn amhersain, bod sŵn eitha doniol ag i ambell linell fel och y boloch hebeli. Ond dwi ddim yn deall chwaith beth yn union mae fe'n trio ddweud. Wedyn, mae mynd mas yn yr haul a mwynhau gyda glasied neu boteled o win yn rhoi tipyn o bleser i rai yn dweud. Wel, dyma farn yr un sy'n dwyn y ffigenw Chardonnay ta beth. A'i ffotel ar ei ffatio yn borcen fe barciodd i thorso. Yn y gres, brenhines bro yw'n Venws ar y fino. Yw'n Venws ar y fino. Mwynhau yn yr haul heb ddim byd amdani a dim byd o'n potel o win i fod yn gwmni. Ond yr un sy'n dod i'r brig... mae un arall wedi miso mas o nesaf. Cydymdeimlad dwi'n teimlo at o'r hyn mae dioddefwr, y ffigenw i dioddefwr yn ei englyn e. Grondwch ar hwn, drian bach y ge. Rôl diosg, daeth y llosgi, a gofid a gefais ers hynny. A mawr anghysur i mi yw piwbys wedi pobi. A fi ddim i drafod ymhellach na. Ond cydymdeimlo gyda'r pwrdab. Ond yr un sy'n dod i'r brig i fi tro hwn yw'r un o eiddo balihau. Mae e siŵr o fod yn fewn
profiad sawl un ohono ni i weld pobl yn bol a hoelo, falle byddai'n well iddyn nhw aros yn y gysgodion. A dyma beth sydd ganddo i ddweud wrth wylio rhywun yn bol a hoelo. Yn ei socs, nid llun sexy a welwn o'i wyliau yn bali. Ar y gwyn, mewn man cini, nid un del yw Nigel ni. Dwi ddim yn gwybod pwy yw Nigel, cyn bod neb yn gofyn, sa fi ddim syniad i gael pwy yw Nigel. Ta beth, bali hai yw yr awdur a fe sy'n cael y wobr, neu hi. Ia, Llywelyn o Drefach, Lindre. Diolch, Tarwyn. Llongyfarchiadau ni, ia. Ond ddim yn disgwyl hwnna. Iawn te, dwi'n mynd ymlaen at y cystadleuaeth Englyn. Mae lot mwy o ymgeiswyr gyda fi fan hyn, felly allai ddim manylu ar waith pob un o bell ffordd. Ond dwi wedi paratoi beirniadaeth sydd yn cynnwys rhywfaint o sylwadau am bron pob un o'r ymgeiswyr. So os ych chi moyn copi o beirniadaeth ysgrifenedig, maen nhw gyda Carol ar eich cyfer chi os chi moyn. 17 o ymgeiswyr wedi ala Englyn mewn, o teitl Englyn unrhyw greadur. 17 fel wedes i. A mae yna 1, 2, 3, 4 ohonyn nhw mewn rhyw ffordd wedi torri'r mesur naill ai trwy gamgynganeddu neu torri'r mesur mewn rhyw ffordd. Awsten, Christopher Robin, Tiddles a Swyn Cwn yw'r 4 hynny. Mae'r gweddill yn cwmpo i 3 categori. Ran neu archadwy yw'r categori gyda. Yr rhai uniongyrchol yw'r ail categori, a'r rhai wedyn sydd wedi ymdrechu i gael ychydig bach mwy mas o'r testyn. A rhaid i fi ddweud, mae dim ond un englyn sy'n dod i'r categori aneuarchadwy, sef englyn i'r pilipala gan y falwen. Wedi cael lot o sport yn chwarae gyda geiriau, ond roedd cynnwys neu neges yr englyn ddim yn glir. Ond gwbl dywyll i fi, fi'n ymddiheuro i y falwen as bod fi'n gwneud cam ag neu hi, ond ddim yn dod i fi. Wedyn mae yna 5 o englynion yn cwmpo mewn i'r categori uniongyrchol. Beth dwi'n feddwl wrth y categori uniongyrchol, maen nhw wedi sgwennu englyn digon cyfftus ar y cyfan, ond i anifeiliad penodol a just disgrifiad. Does dim un ymdrech i rhoi mwy na hynny. A rhai sydd yn y categori yma yw Syncitral, Salmo, Bancsion Quilt, Star a Brown, un yw na, Star a Brown a Pero. 2 fardd wedi dod ar ffug enw Pero mewn yma. Dim ond disgrifio'r anifel neu nodweddion ar anifel am wneud. A dyma un neu 2 i chi gael clywed blas ohoni. Maen nhw'n englynion digon cymeradwy. Dyma englyn un o'r Peros i'w gie. Yn y bwlch, saif hwn a'i bwyll. Hwn fy nghi, hwn fy ngwas mor ddidwyll. Mae'n ddihareb ei grebwyll heb atal, na thal na thwyll. A dyma englyn y Pero arall. Un annwyl ddaw yn heini, yn gyson a'i gysur a'i gwmni. Gwas ffyddlon, ffrind i thloni, hynny gei am oes gan gi. Yn dda iawn, ac un arall i'r sgwarno gan Bancsion Quilt. Byw ar wain, un gyfrin bro, yn ei gwal ar gwair i'w chi ddylywio. Un wydyn chwym rhag y cadno, a thrwy redd mudo neu thro. Pob un yn lynion da iawn ohonyn nhw. Mae yna un englyn wedyn o'r eiddo mwlsyn sy'n sorthio rhwng 2 stôl. Mae'n cynnig rhyw chydig bach mwy na jyst darlun o'r mil, ond ar yr un pryd, dyw e ddim yn trio cyfleu rhyw neges fawr chwaith. Ond mae fe'n ddifyr. Ceisiodd yn had i berswadio, ei dynnu wrth dennyn ei lusgo, a'i gyllir ei ddigeillio, ond o'i fan nid ai efo. Englyn Ysgafn, wrth gwrs. Wedyn mae yna 4 englyn ar ôl. Mae Priodas Lan wedi ceisio portreadu perthynas 2 gymar wrth ysgrifennu am y gath. Ond dwi ddim yn siŵr a wedi llwyddo i wneud hynny yn gyfan gwbl. Mae Trechad Treisied wedi portreadu siwt mae bywyd yn gweithredu'n gyson. Mae rhywun yn hela neu yn brau trwy'r amser mewn byd natur, falle yn y byd go iawn hefyd. A mae'n ddarlun falle sydd bach yn ddiflas, digon diflas o bywyd yn enwedig os ych chi'n llygoden fel y gwelwch chi. Fel y gwalch ar fwyalchen, ar erir ar iar,
Wrth i'r heilwen wanhau, mae'r dylluan wen yn llygadu llygoden. Right. Unrhyw greadur wedes i, mae yna 1, 2, 3, 4, 5, 6 o greaduried yn yr englyn bach yna. Da iawn, mwy nag ateb y galw. Pan weles i teitl wedyn englyn brenig, bu rhaid i fi droi at eiriadur i ddeall un gair. Palliant oedd y gair, oedd yn air dierth i fi, a chael mae ysture, mae'n perthyn i'r gair pallu, ond i ysture yw methiant, dadfeiliad neu diriwiad. Palliant y grigieir, mae wedi galw i englyn, felly y grigieir yn methu. A'n cyfeirio at y tristwch o weld diflaniad yr adar hynny ym Mro Hiraethog. Dagrau alaeth Hiraethog a grynant wrth gronni yn y fawnog. Ant yn ddidrai i glai'r glog i amwysedd y mwsog. Englyn derbyniol iawn, dwi'n credu, mae hwnna'n yn hyfryd. A falle bydde fe wedi ennill, o'n i bai bod un arall yn y gystadleuaeth. Nawr, y creadur yn yr englyn nesaf yma yw Covid-19, y feirws i hunan, y corona feirws i hunan. Odi e'n greadur neu nag yw e? Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn wyddonydd, falle i fod e, falle na bod e. Ond mae fe'n ymddwyn fel un ar hyn o bryd, ac i bwrpasau'r gystadleuaeth hon, dwi wedi derbyn e am y tro i fod yn greadur, ac yn greadur digon milain ar hynny. Falle bod y llinell, trydedd llinell yn yr englyn mae bach yn wan, ond dwi'n hoffi newyddeb yr englyn, a siwt mae e wedi crynhoi'r frwydr yn erbyn y feirws i bedair llinell. Aeth o dorllwyth neb i'w fwytho, un byd o boer un handwyo, yn fydol ei fwydo, brywio'r cwnaf, na jabiau'r cno. A cnaf 19 yw'r teitl, a gwyddonydd yw'r ffug enw. Wobr gyntaf felly i gwyddonydd. Gymai, Llywdor Davies. Gwedwch ble i chi nawr? Canada, yn Alberta. Waw. Dwi'n byw yma ers 20 mlynedd. Wel. Dwi'n credu... Yn abod John, Meirig yma yna, chwarae rygbi ag Engardydd yn Slawedydd. Terwyn, ti'n dringdod yn pryd a fi, dwi'n yn siŵr. Mae'n ddigon posib. Nawn ni'n gweud pryd yna, neu byddwn ni'n dangos gormod yn hanes. Dyna beth yw'r llun statig ar gwylod tu ôl i ti, yna? Na gewir, llun ysgol yw hwnna. Mae'n mynd ôl hyd yn oed yn bellach. Ie, mae da fi ddau o rei o dringdod, beth yna. O, na di. Wel, llongyfarchiadau mawr i ti. Diolch yn iawn. Ydy, a diolch am gystadlu mor bell. Mae rhywbeth i'n neud yn dweud. Na ni, neu blog yn ymwneud gyda unrhyw hobi oedd yr un nesaf. 5 o bobl wedi anfon i mewn, pob un ohonyn nhw a geithrio un yn erthyglau ar gyfer papur bro. Cystadleuaeth ddifyr oedd hon, nes i fwynhau hon. Pob un wedi cael ei sgwennu reini, prin iawn i'r gwallau iaith sydd wedi gweld, a mae'r iaith sy'n cael ei ddefnyddio yn addas iawn i'r cyfrwng. Enghraifft, mae Pleserau Pobi, blog gan merch a phlethu, wedi ysgrifennu mewn iaith ysgafn bron yn llafar ac yn cyfleu yr hwyl mae'r awdur yn ei gael wrth baratoi bara ffrwythau, yn arbennig o dda. Blog ar baratoi bara ffrwythau, hyfryd. Yn 2 o'r cystadleuwyr yn y gystadleuaeth mae'n hannu o Aberystwyth, wel, yn ôl cynnwys i erthyglau dybeth. Mae llain llawenydd gan Bryn Glas yn egluro ei hoffterau o griced, yn arbennig tîm Morgannwg, tra bod Twt Mott wedi mynd ati i ddisgrifio'r profiad o gymryd rhan yng nghystadleuaeth ffotograffiaeth ffoto aber, a'r cyffro a gafodd wrth gymryd rhan, ac ennill un o'r categoriau ar ddwrnod oedd yn ddigon diflas ar y dechrau. Trafod yr hyn mae wedi golli oherwydd y cyfnod clo mae'r corn di yn ei wneud, gan roi sylw arbennig i'r côr yma i'n aelod ohono fe. Mae e'n dangos yn eglur nad canu yw'r unig peth sy'n ei ddenu at y côr, ond y cymdeithasu a'r hwyl sydd i'w gael yng nghwmni y neidiau tebyg. A difyr i'w darllen am anturiaethau'r côr yn trial ymarfer ar Zoom, mae rhaid dweud. Wedyn, cerddoriaeth sy'n mynd â bryd colomen wen hefyd.
A ganddi hi fi'n cymryd, cawn hanes taith i Berlin ar gyfer perfformiad o Fferen Heddwch Carl Jenkins dan arweiniad y cyfansoddwr ei hunan i ddathlu canrif diwedd y Rhyfel Mawr. Yn ogystal, cawn ymweld ac ambell ban nodedig y Merlin a blasu naws y lle. Falle bod yr erthygl bach yn rhy hir ar gyfer papur bro, ond mae'n marn ni o hynny wrth gwrs. A pob un o'r rhain yn erthyglau sydd â'u cryfderau. A felly o'n i'n cael un anodd i benderfynu, ond yr un dwi'n credu nath y nenu i fwyaf, a falle sy'n rhoi y naws mwyaf addas ar gyfer papur bro yw erthygl Bryn Glas, am ei fod e wedi ysgrifennu mewn iaith goeth ond cwbl ddealladwy ac mewn dull sy'n gwbl addas fel o'n i'n dweud i papur bro. A gan ei fod e hefyd wedi ysgrifennu erthygl gyflawn sy'n sôn am nifer o elfennau gwahanol mewn darn weddol gryno. Felly, Bryn Glas sy'n cael y wobr. Bryn Glas. Trefor Hugh Jones o ardal Llanfarian, Gair Aberystwyth. Trefor, neis cwrdd chi wyneb yn wyneb. Fi wedi siarad â chi ar y ffôn cwpl o weithiau yn y gorffennol. Da iawn, llongyfarchiadau. Diolch yn fawr iawn i chi. Llongyfarchiadau. Iawn, nawn ni mlaen i Cystadleuaeth Ysgrif neu Stori Fer. Nawr oedd hon yn gystadleuaeth gref, gyda 10 yn mynd tro mewn iddi. Oedd hi'n gystadleuaeth safonol hefyd, gyda llawer i'w ganmol ym mhob un o'r darnau o waith. Gan bod cymaint yma, a mae cymaint i ddweud mewn stori, dwi ddim yn mynd i sôn am rhai o'n i, dwi jyst yn mynd i sôn am y tair ar y brig, ond dwi eisiau dwi'n meddwl fydden nhw'n clywed y Beirniadaeth Tomos, Gethin, Gwawr, Ysbryd Eira, Gwersyllwr ac Arwen. Mae yna rhywbeth i'w ganmol ac mae yna Beirniadaeth unigol ar gyfer pob un ohonyn nhw yn ysgrifenedig gyda'i. Ond bydden ni yma am amser hir tasen ni'n mynd ati i ddatblodi'r cwbl. Felly dwi'n dod at y rhai sydd yn agos i'r brig, sef 1, 2, 3, 4 ohonyn nhw. Cardi yn gyntaf, sy'n ysgrif yw hon, sy'n olrhain hanes milwr a gollwyd trwy salwch ar ddiwedd y Rhyfel Mawr. A mae'r hanes yn un diddorol ac mae e'n werth i gofnodi, fel mae hanes unigol pob un a gollwyd yn y gyflafan hwnnw, yn diwe. Mae yna elfen bersonol gref yn y dweud, a mae'r awdur yn plethu brofiad ynte i ddangos ei gysylltiad agos gyda'r milwr coll. Wnaethon nhw byth eriod gwrdd, wrth gwrs. Mae'r ysgrif wedi strwythuro'n dda ac yn adeiladu'n grefftus. Mae'n troi mewn cylch. Mae'n dechrau a gorffen mwy neu lai yn yr un man ac yn mynd ar daith yn y canol. Erthygl dda iawn gan Cardi. Oberndorf. Gobeithio bod fi'n ynganu hwnna'n iawn. Fel mae'r ffiganw'n ei awgrymu, ysgrif sydd yma am ymweliad â thref yn Awstria. Taith gerddorol i berfformio oedd i fod. Na chawn ni fawr o wybodaeth pa weithiau neu ble oedd y cyngherddau yn cael eu cynnal na dim. Cafodd y perfformwyr eu coethiwo gan dywydd stormus. Yn y gwesti, storm oedd y thema wrth gwrs. Ac feithon nhw ati ddiddannu hunain a darganfod bod un yn eu plith nhw yn gwybod geiriau tawel nos mewn Almaeneg. A stori tu ôl siwt y bydd i ddysgu'r ganol hwnnw i'w canolbwynt yr hanes. A mae yna dwi heb wedd bod fi'n mynd, falle bydd y stori yma'n gweld golau ddydd rhywbryd, felly dwi ddim yn mynd i ddweud gormod, ond mae yna gysylltiadau anisgwyl yn ymestyn nôl i gyfnod yr rhyfel ac yn cysylltu hynny gyda'r ymweliad ac Oberndorf. Darn digon taclus, diddorol, a mae fe mewn iaith gywir. Disgrifiadau o'r golygfeydd yn yr ardal yn reinus iawn, yn wych a gweud y gwir. A mae yna amrywiaeth dda yn y brawddegau sy'n cadw diddordeb y darllenydd. Dwi'n dod wedyn i'r ddoi sy'n ar ôl, Llanwalbi. Llanwalbi yw'r un nesaf. A heb os, hon yw stori neu ymgais mwyaf uchelgeisiol, anisgwyl a chymleth y gystadleuaeth. Os dwi wedi deall yn iawn, mae'n seiliedig ar ddarlun gan arlunydd rhamantedd o'r enw Caspar David Friedrich, o'r enw Crwydryn dros fôr o niwl, nôl yn 1818. A mae hanes bachgen sy'n yma, a ddatblygo syniadau pendant ynghyd ac elfennau storm a bydd yn cadw dyddiadur ers oedd e'n bachgen bach 8 oed. Ond o ddarllen, dim stormydd go iawn oedd yn mynd a'i fryd e.
ond stormydd symbolaidd yn ymwneud â agweddau o fywyd, a cyfnodau o fywyd falle, ac a chenedl hefyd, dwi'n teimlo. A fel rhan o un oll, mae fe hunan, y cymeriad yn y stori, yr un sy'n dweud y stori, yn cymryd yr enw Caspar Friedrich arno fe hunan, yn gofyn i bobl i'w alw fe'n Caspar Friedrich. Os dwi wedi dihongli'n gywir eto, storm sydd gyda ge, storm o ddarganfod pwy yn union o dde hunan sy'n yma. A fellwn ni olrhain cyfnodau ni fywyd o fewn y storm yno, tan iddo fo ar ddiwedd y stori droi yn ôl i ddefnyddio i enw gwreiddiol i hunain. Mae'n stori sydd wedi chyflwyno'n dda. A mae fe'n cynnwys fel rhan o'r stori tudalennau, lluniau bach o dudalennau dyddiaduron y bachgen. A mae hwnna'n rhoi elfen weladwy ddiddorol i'r stori. Mae'r geirfa'n amrywiol yn gyfoethog, a mae'n cyfoethogi'r stori, ac mae yma ddisgrifiadau gwirioneddol sy'n tanio'r dychymyg. Dim dwlaeth amdani, mae hon yn stori drawiadol, ond nid yw'r gystrawen bob amser yn gywir, a cheir ambell wall anisgwyl mewn gwaith sy'n mor safonol. Yn arbennig yn hwyrach mlaen yn y stori. Falle bod yna olygu wedi bod ar yr hanner cyntaf, ond falle bod dim amser wedi bod i olygu darnidau diwedd. Enghraifft, dyma'r hyn sydd yn torri ar ynghlywyd. Dyma'r hyn fe i ddysgais am elfennau'r storm. Dyma'r hyn fe i ddysgais am elfennau'r storm. A wedyn, roedd Mr Foster yn fy athro Saesneg. Dyw'r gystrawen ddim yn gywir. Dim ond plant sy'n gwisgo lan yn dillad du. Yn hytrach na mewn dillad du. Oedd nifer o'r pethau o'r natur yma gyda ni yn hwyrach yn y stori, ond oedd hi'n stori greffus iawn, a nes i fwynhau. Mae un ar ôl Catrin Jane, mae Mary'n byw ar ei pen ei hunan yn y stori yma. Hen wraig sy'n derbyn gofal o ddiwrthgymhorthydd sy'n dod i'w helpu bob dydd. A mae hynny'n golygu tendo'r tân. A mae'r tân yma yn chwarae rhan bwysig yn ymywyd ac yn niflastod yr hen wraig. Yn nghanol i bywyd un donog, pob diwrnod yr un peth. Mae atgofion gyda'i am tân a damweiniau wedi digwydd, pethau yn tarfu ar ei bywyd i, yn peri diflastod mawr iddi ar hyd i oes, a mae tân yn cysylltu'n agos o hwnna. Mae'n stori afeilgar a mae'n portreadu teimladau a cyflwr meddwl yr hen wraig yn arbennig o dda. Amrywiaeth lwyddiannus yn ysgrifennu, gan gynnwys deialog naturiol iawn. A llwyddodd yr awdur i greu digwyddiadau cyffroes ac arwyddo cawl y gorffennol yn effeithiol iawn. Ni'n gallu neidio nôl ymlaen o'r presennol i'r gorffennol, yn syndod o dda. A mae'r stori yn gywir wedi ysgrifennu mewn ieithwedd dda ac yn gyfanwaith gorffenedig. Doedd hi ddim yn hawdd penderfynu pwy yn ennill fan hyn. Gyda Cardi, Obendorf, Llanwalby a Catrin Jane yn i gyd yn agos at y brig. Maen nhw i gyd o safon uchel. A beth sy'n gwamalu rhwng Llanwalby a Catrin Jane am sbel. Ond mae'n stori afeilgar, mae'r portreadau'n glir a safonau ieithyddol cadarn Catrin Jane sy'n cario'r dydd. Catrin Jane. Sa'n credu bod Catrin Jane yma. Eleri Williams o'r Bala yw hi. A Terwyn, dwi'n meddwl ta'r peth na sydd o gwmpas dy wddwg di'n bwrw'r zip sydd yn neud y sŵn. O'r gorau. Darn o rhyddiaith neu farddoniaeth yn ymwneud ag unrhyw le, oedd y dasg i'r Gymraeg ail iaith. 8 o gystadleuwyr wedi dod mewn, a ges i ymhesio yn fawr iawn gan yr hyn o ganddyn nhw i gynnig. Roedd 6 darn o farddoniaeth a 2 darn o rhyddiaith. Nath gadi tyma bach o syndod i fi, ond gret. Yn fwy na hynny, roedd Cywydd ac Englyn ymhlith y darnau barddoniaeth hefyd. A'r heini yn gywir o ran eu cynghanaeth i gyd. Roedd 2 ymges gan Rhosyn Gwyllt, un y darn o ryddiaeth yn sôn am natur, am antur bysgota am lentyndod yr awdur, a'r llall yn darn o farddoniaeth gan y teitl gwyliau. 2 ymgais diddorol, cael eu cyflwyno'n glir, a mae'r 2 gyfansoddiad yn llifo'n rhwydd. Wy'n credu mae'r un ymgeisydd hefyd yw Ywenol a Bronfraith. Mae gan y 2 berson, os da gyn nhw'n yr un ymgeisydd, mae dan 2 berson lawysgrifen hynod o debyg i'w gilydd. 2 soned sy'n yma. Mae ni wedi adeiladu'n dda,
Ac nad ydyn nhw'n disgrifio unrhyw le penodol, ond yn creu naws wrth ddisgrifio y lle perffaith. Yr orau o'r ddwy, dwi'n credu yw un o iddo awennol, sy'n dilyneg o soned ac yn cyfleu anobaith y cyfnod clo, ond eto yn gweld gobaith ar gyfer y dyfodol. Dyma sut mae'r soned yma'n gorffen. Dihuna'r byd o'r gaeaf gyda ffydd, briallen, oen a llôn, croesawu'r dydd. Yn hyfryd i gloi. Wedyn mae ysgrif hwyaden y môr i ardal Magwyr yn Rheinis, gyda dim ond un neu ddau lithriad. Mae fe'n ymdrin â chroesi'r ffin o Loegr i Gymru, ac yn dangos balchder yr awdur, a dwi'n dyfynnu, yng Nghymru, gwlad beirdd a chantorion, gwlad iaith y nefoedd. A mae e'n tynnu blewyn o drwy'n Llywodraeth Cymru, yn beido defnyddio Cymraeg ar y ddoi arwydd sy'n nodi bod rheolau Covid Cymru mewn grym o'r pwynt hwn ymlaen. Jyst doi arwydd Saesneg. Strwythur gadarn ar ysgrif, mae'n adeiladu'n dda o'r dechrau i'r diwedd ac yn creu darlun cyflawn. Wedyn Cywydd 4 llinell ar 20 i'r Wyddfa a gawn gan Llanzwm, sy'n disgrifio diwrnod braf ar fynydd ucha Cymru. Wel, i gychwyn y beth. Yna, mae'r tywydd yn troi'n wael ac mae cerddwyr na pharatodd eu hunain yn iawn yn cael eu lladd ar y llethrau. Mae yn gywydd cadarn, gyda canganeddu cadarn iawn ar y cyfan ac gyda ambell linell annisgwyl fel tynnu'r llun neis i Facebook. Gallai chi gynghanedd lusgu chi, tynnu'r llun neis i Facebook a cybol i'w hawydd cwblhau y trip yn ei flip-flopiau. Falle bod yr arddull bach yn ysgafn i ddwyster, falle y cynnwys. Does dim dwywaith, mae Llanzwm wedi cyflawni camp gyda'r cywydd hwn, ond mae gwaith hwyaden y môr hefyd yn gaboledig, ond mewn ffordd wahanol. A dwi wedi gofyn fan hyn a fydde'r pwyllgor yn fodlon rhannu'r wobr rhwng y ddoi, Llanzwm a hwyaden y môr. Wneith Llanzwm dangos pwy yw e, please. Alan Iwi o Ddeall Lloegr Gair Rhyddiaith. A hefyd, pwy yw hwyaden y môr? Fi hefyd. O, da iawn. Oeddech chi'n hapus i rannu'r wobr gyda chi'ch hunan? Diolch. Llongyfarchiadau mawr ar safon y cynganeddu. Na wych. Da iawn. O'r bore, sy'n mynd o'n i mlaen. Oedden ni'n iawn o'r amser, dwi ddim yn treulio gormod. Iawn, oce. Dwi'n nodi Cystadleuaeth y Parodi. Ar unrhyw gerdd yn T. Llew Jones, mi buon ni'n gofalu tyma bach a o'n i'n mynd i ddweud unrhyw gerdd, neu o'n i'n mynd i nodi'r gerdd, ond yn y diwedd penderfynon ni fynd gyda unrhyw gerdd yn T. Llew Jones er mwyn cael amrywiaeth. Gaethon ni amrywiaeth. 9 yn gystadlu, a safon drwyddi draw yn uchel. Nawr mewn parodi, mae angen bod chi'n clywed adleisiau cryf o'r gerdd wreiddiol, heb bwyso normodol falle ar yr eirfa wreiddiol ei hunan. A fel arfer, ond nid bob amser, mae parodi'n ysgafn, yn ddoniol neu'n ddechanol, ond does dim rheol sydd yn mynd i hynny. Unwaith eto, gan bod 9 yn gystadlu a lle ni roi mae sylwadau unigol ar bob un o'r rhain i gael, ond dwi ddim yn mynd i fanylder arnyn nhw nawr. Fisi yn dod â parodi ar draeth y pigyn, a dim cwait falle yn cadw i llwyddo i gadw at y mesu yn gyfan gwbl. Yr ateb wedyn yn mynd ar ôl y gerdd Pam. Pam mae'r gath yn hoffi pysgod, neu fi'n pysgod. Hwna i wedi dwi'n credu, mae o un o'r gerddi Pam. Mae fe'n person sydd ar gyffuriau sydd fan hyn. Felly mae'r cynnwys yn ddiddorol ac yn bwysig, ond mae llithriadau yn yr odl ychydig o weithiau, a mae yna dormesur draw a thraw hefyd. Gofid, mae yna 3 ymgeisydd fan hyn wedi dod a wneud dawns y dail, a gwneud parodi ar dawns y dail. Mae'r 3 ohonyn nhw wedi mynd ar ôl Covid-19 fel testyn i gerdd. Mae ddiddorol darllen sut mae'r 3 ohonyn nhw wedi mynd ati mewn ffordd wahanol.
Gofid oedd yr un cyntaf, mae'r penillion cyntaf ag yn wirioneddol dda, ond dwi'n credu bod y straen o gadw at y patrwm y gwreiddiol wedi dweud oedd yn erbyn y diwedd, ond dyle fe fi nôl ati a trial gorffen hwnna, oedd hi'n dda. Trechiad wedyn, mae hwn wedi plethu'r cwbl a plethu tymor yr hydre hefyd gan gadw at naws y gwreiddiol mewn yn bennig o dda iddo fe. A hefyd oedd tango wedi wneud yr un math o beth dawns y dail a wedi llwyddo i gadw at y patrwm. Cwmwl tywyll wedyn, parodi ar Aberfan, gaethon ni fan hyn, gan osod Covid-19 fel y drychineb ynddo fe. A roedd y Covid-19 yn destun da, dwi'n credu, i gyfateb i'r darn penodol hwn. Barod i gyson dda, adleisiau clir o'r gadwreiddiol a cadw'n berffaith at y mesur. Hwna'n dda iawn. Wedyn, dod at y tri ola fan hyn, Sam oedd yr un nesaf, Cystadleuaeth. Y lleidi'r Penffordd oedd y gerdd wreiddiol. Cerdd am Santa Claus yn seiliedig ar y lleidi'r Penffordd sydd fan hyn. Mae Sam wedi cadw at y gwreiddiol yn rhyfeddol mewn gwirionedd, wrth adrodd helyntion yr hen ŵr mewn gwisg coch yn mynd i drafferth wrth ddilyn ei briod waith ar noswyl Nadolig. Parodi llwyddiannus iawn iawn, mae'n werth darllen hwnna. Molly wedyn, dychan a tynnu cos yn llifo trwy'r darn hwn am y canfasiwr. Titw Thomas Las yw y darn. Mae'n adleisio da iawn o'r gwreiddiol a tra ar yr un pryd ystyr hollol newydd i'r dweud. Dyma un pennill i chi. Gofiwch i'r gwreiddiol, dwi'n siŵr. Nid yw ei wisg mor arw am brethu'n cartref bras, ond rwy'n hoff o wawdio Sir Rickman Smith y Plas. Darlun penodol o fath arbennig da ge o ymgeisydd, wrth gwrs. Falle bod delweddi'r ymgeisydd mor hen ffasiwn o grachedd, falle bach yn ffasiwn ynddo fe hunan erbyn hyn, ond mae'n gerdd ddifyr iawn iawn. Wedyn cerdd da Jack, dychanol yw cynnwys hon hefyd. Y gerdd a barodiwyd yw yr hewlwr. Falle ddim cweit mor gyfarwydd, ond mae'n gerdd dda, mae'n gerdd ddifyr, a mae hon wedi i seirnio'n da yn seiliedig ar y gwreiddiol hefyd. Adleisio'r gwreiddiol yn hollol glir ac yn llwyddo i adrodd ei stori ei hunan mewn ffordd lithrig a profocio gwrthrych y gerdd yn ddidrigaredd. A pwy yw gwrthrych y gerdd? Wel, yr aelod cynulliad, Drian. Mae e'n cael blas. Dyma chi ddau bennill i roi blas i chi. Mae'n dod at ei waith erbyn un y prynhawn ac wedi cael brecwast a chino go iawn, un yn y gwesty a'r llall mewn cantin, mae'n pendwmpian am dipyn nes dod ato ei hun. Mae'n gweithio yn bwysog am rhyw hanner awr yn ei swyddfa gysurus ar y trydydd llawr. Mi'n heibio wna'i ffrau, heb weld fod y dyn wedi colli yr ornest i fod ar ddi hun. Mae'n gerdd glefer iawn, iawn, iawn. A mewn cystadleuaeth dda iawn, honna sy'n dod i'r brif, felly Jack sy'n mynd ar wobr. Iawn. Diolch yn fawr. John Meirig Edwards. Yr un enwyneb to. Diolch yn fawr am i chi. Llongyfarchiadau. Nes i bwynhau o'na'n sobor. Diolch. Diolch. Ewn ni mlaen nawr te at Cywydd. Cywydd i ofyn ffafr. 6 o gywyddau wedi dod i law. Bod ymgais Glyn yn ymdrin â ffwnc pwysig iawn, sef digartrefedd, dwi ddim yn gallu'r ystyried i gywyddau achos does dim ynghanedd ar gyfil y darn o gwbl. Felly, allai ddim cymryd hwnna mewn. Wel, mae'n braf gweld hefyd bod Donald Trump wedi penderfynu peido segura yn ymddeoliaeth a wedi cymryd at ysgrifennu cywyddau. Donald Trump. Ond pryn bod pryder llinell mewn y gywydd, yn gywydd llawn, a felly rhaid i fi anwybyddu gweithaf y braib, mae'n cynnig braib i fi, teimlwch taw yw'r amlen, mae'n gweud wrthai. Ond fe, dim ond pryder llinell o ddagau a ddim cweit yn ddigon yn y gystadleuaeth yma. Mae cywydd difyr iawn wedyn yn dod gan blogogoch. Sgrifennu mewn ymysodiad ar y dechnoleg newydd. Gan hawlio mae fe yw y lyd newydd. Nawr, cyfeiriad at Ned Lyd, a roddodd i enw i'r Lydites.
gwrthwynebwyr peiriannau newydd yn y diwydiant gwehyddu. Felly mae'n gweld ei hunan fel rhyw fath o lydaid yn gwrthwynebu technoleg newydd. Mae Ned Lyd, pan oedd e'n gwrthwynebu, nath e falu rhyw beiriant oedd e ddim yn licio yn rhac stupid airs yma, blogogoch yn ei annog yn y cywydd yma. Ei dorri cabl y tabled, a rhoi cic i'r gêm arcade, neidio ar y gliniadur, creu sbarc am wneud parc ar fur, meddwl fe. Eisiau cael gwared ar yr holl systemau modern ac y fi yma. Difyr iawn iawn. Rhyw fath o weddi, stan ni wedyn mewn gan Clychau'r Gog. Yn y weddi, mae'n gofyn mewn gair i'r un sy'n biau'r grym. Gair i'r un sy'n biau'r grym. Am fyd perffaith i fyw ynddo fe. Wedi'r cais gwreiddiol, mae'n mynd ati i restru'r holl bethau ar offer i weld yn y byd perffaith hwn o ddedwyddwch. Mae'n rester faith. Dyma fi chi. Gafi'r rhain, gai gyfrinach cwymp y dail, camp y deilio, hyd yr ardd, hwyl mynd am dro, a gai weld dan storm hen goed y mwyniant grym ei henoed, a gai o hyd siog an y nos sy'n dod â chysan. Anglywydd bert iawn. Cywydd da, mae'n cloi gyda'r gydnabyddiaeth bod y byd yma gyda ni'n barod. A'r cais yw i ni beidio gofidio am ei barhad, ac angeneddu grymus yma, gyda llinellau goferi a draws gwpledu sy'n gymorth mawr i sicrhau amrywiaeth yn y cywydd. Cywydd Ysgafn wedyn sydd gyda ni yn gofyn i gyfaill i fynd â'i gi am dro sydd gan Pero, am ei fod e wedi torri gos. 3 pennill, cyntaf yn sôn am beth oedd wedi digwydd i berchenog y ci, yn gripil na all cropian, yn fy nhi, rwyf wrth fy nhân, rwy mewn cawl ac rwy'n diawlo, ang hi yn fy o'n ho. Bron na bod yn proestio, ond dim cweit. Mae'r ail bennill yn canu clodydd Pero'r ci, ac yn gofyn i'w ffrind i fynd ag am dro. Ac yna, mae'r pennill olaf a disgrifiad beth sydd ganddo i fynd gydag ef wrth i'r ci fynd am dro. Cei fwydbac pan ddoi acw, a bag i gasglu ei bw. Tron paced o fisgedi a gwisg ddeniadol i gi. Cyfan yn llifo'n rhwydd ac wedi gynganeddu'n gryfftus. I ddechrau, o'n i wedi meddwl mae Cywydd Ysgafn oedd y cywydd ola, sef cymydog. Hwnnw'n gwneud hwyl am ben ambell i ymfudwr sy'n symud mewn i gefen gwlad ac yn gwneud pethau digon rhyfedd ar dir a ffermydd fi'n gadarnleoedd. Gwrandwch ar hwn. Toc, meddwch am rhywun o tu fas yn symud mewn Cymru drosodd ffarmdi. Toc, y gei ailwampio'r tŷ a bwdwar yn y beidi. Yn artist cei droi'r cartws yn ffai o stiwdio llawn ffws, a'r sgubor yn anoriel a thwlc yn addurnwaith del. O'n i'n dechrau holi hefyd beth oedd y ffafr oedd y Cymro croesawgar hwn yn ei ofyn. Dyma ni'n gyrraedd e'n darn olaf o'r gerdd, a dyna pryd hefyd y sylweddolais i. Mor ysgafn oedd naws y cywydd yma, roedd y neges yn un difrifol. Yn flin ar ran fy llinach, arwyf fi am ffafr fach. Wir sar a ffarm fel sw, na wneud i newid ei enw, a derbyn taw cwm tawel yw dy di, nid ynglyn. Felly'r neges yw, peidwch dofryn yn newid enwau llefydd. Dyma ffordd ddifyr o gyflwyno'i neges. Mae'r canganeddu'n llithrig a'r cywydd yn llifo'n rhwydd o'r dechrau i'r diwedd. Glywch chi bod yna 3 cywydd da fan ar y diwedd. Roedd e Pero, cymydog a Clychau'r Gog yn dyn at ei gilydd ar y brig yna. Ar sail y cynganeddu grymus a'r amrywiaeth yn y dweud yn unig. Dyna'r unig beth sydd wedi tynnu blewyn rhwngddyn nhw. Rwy'n dyfarnu mae Clychau'r Gog sy'n mynd â hi. Clychau'r Gog. Philippa Gibson, Pont Garreg. Diolch yn fawr, Sharon. Wel, diolch yn fawr i ti. A diolch i'r 2 arall hefyd, yn y 2 gywydd da iawn yna. Reit, dwi'n mynd at y Telyneg. Dwsin o ymgeiswyr, a rheini yn... Mae yna air yn fyr da fi fan hyn am bob ymgais, ond dwi ddim yn mynd i drin pob un unwaith eto. Mae nifer o rhai da yma. Felly mae gwaith dilys ar gychwyn, panteg, oen colledi, cadwyn ddir, cadi,
Pistil Starlight, Betsan a Iolo, dwi wedi sgrifo drostyn nhw. Lot fawr o bethau da ynddyn nhw. Rhan fwyaf ohonyn nhw'n bethau eitha traddodiadol gyda'r medr a godl, falle ambell i bach o orddefnydd o bethau megis gormod o ansoddeiriau yn pentyrru ar ben ei gilydd o bosib, a hefyd yr arfer bach yma o roi ansoddair o flaen yr enw. Dyw hwnna ddim yn digwydd mor aml â hynny dyddiau yma. Mae'n rhywbeth i ni'n trio osgoi. Ond dwi'n dod at y tri sydd ar y brig. Mae'r rhain eitha gwahanol i'w gilydd. Mae gyda nhw cryfderau gwahanol. Maen nhw gyd yn llwyddiannus wrth greu cerddi cyflawn a darllenadwy iawn. A maen nhw'n dweud i neges yn effeithiol a ffres. Deio yn gyntaf, Telyneg ar ffurf soned sy'n fan hyn, a'n dangos sut mae magwraeth teulu ac agosatrwydd at fro yn gosod gwerthodd ar berson, iddo grwydro ymhell, yn llythrenol ac yn ffigurol. Mae'n soned grefftus a thyn ac mae wedi strwythuro'n dda, a mae wedi manteisio'n llawn ar y mesur i gyflwyno ei stori. Mae'r rhythm yn gyson, dim gwastraff geiriau, a fi'n hoffi'r adeiladwaith sy'n gosod y seiliau'n gadarn yn yr 8 llinell cynta. Ac yna mae'n agor y gerdd lan yn y 4 llinell nesaf, a mae'n gorffen yn gwbl gadarn gyda chwpled clo, ei gwerthodd hwy rydd sylfaen grif o hyd, gref felly bydden ni'n dweud, sylfaen gref o hyd, i'm gwarchod ar fy nhaith ar draws y byd. Nesaf wedyn, mae plentyn y mynydd. Dyma Telyneg traddodiadol o rannu mesur. Mae'n swynol iawn a'n disgrifio sut mae'r mynydd sy'n gefnlefn i holl fywyd y bardd yn angor iddo am pob peth a ddaw ar ei draws. Mae yma adlais o pan fwy fy hen a pharchus cynnan ar y dechrau ar gychwyn y ddoi pennill cyntaf, ond dwi'n hoffi uniongyrchedd y pennill cyntaf, hwn yn fawr iawn. Pan fydd yr hen lynoedd yn grychnu dan fy ngwedd, a'r cynerfiadau'n llethu pob rhyddyn gyda'i credd, fe godaf bac a throedio'r hos i lunio map drechu'r nos. Hwna'n hyfryd, hyfryd. Mae'r neges yn glir, pob gair yn heiddi i le ac mae'r sain rhwydd hyfryd iddo fe. Tasem wedi llwyddo i gynnal hyn i gyd, hyd at ddiwedd y gerdd, bydde hon yn gerdd llwyddiannus. Ond falle bod y ddoi bennill nesaf ddim cweit mor llwyddiannus, a mae bach mwy o ôl straen wrth roi nhw at ei gilydd, ond mae hynny mae wedi'n agos iawn at fod ar brig y Cystadleuaeth. Yn ola wedyn, mae Michelle Obama. Dyn ni wedi cael Trump yn Cystadleuaeth, mae Michelle Obama dan ni'r tro yma. Teyrnged i Michelle Obama yw'r gerdd yma, cerdd y wers rydd yw hi, a mae'n olran cyfraniad ac arweiniad gwraig y cyn-arlywydd Obama i nifer o bethau ond yn bennaf oll i hawliau pobl ddion America. Mae'n mynd i'r afel a thema'r angor mewn mwy nag un ffordd. Mae Michelle Obama ei hunan wedi angori yn ei gwreiddiau hi ac yn hanes y bobl ddion, a mae'r rheini'n cael ei atgyfnerthu gan elfennau megis cerddoriaeth ac yn y blaen. Wedyn, mae ymatal rhag trais ar ymrwymiad i ymgyrchu mewn dulliau heddychlon yn dangos angor arall y mywyd Michelle Obama. Siarad, cymodi, cydymdeimlo a rhannu negeseuon i wydillu o weithio. Ac wrth gwrs, mae Michelle Obama ei hunan yn angor i'w phobl ac yn ysbrydoliaeth iddyn nhw. Mae gerdd grefftus, mae rhythmau'r wers rydd yn eitha cadarn. Mae'r llinellau megis rai hyn yn awgrymu neges yn glir. Rwch ar hwn. Ond yna, heb ddal dyrnau na seithi gynnau, mae siglo dwylo'n dyn, rhoi gwen ar hynny deigryn. Mae'r bardd yn defnyddio'r wers rydd yn effeithiol, ond mae odle hefyd yn rhara'r rhan amlwg o'r gerdd, sy'n ddyfais ddiddorol mewn wers rydd. Rhaid bod nhw'n falu sy'n beidio defnyddio gormod, ond mae'n gerdd rymus. Oedd hwn yn gystadleuaeth dda, a mae'r tair cerdd sy'n ar y brig yn ymgeiswyr cryf. Ond oherwydd newyddeb, ysdau ddweud, a'r mistrolaeth ar y mesur rydd yma, rwy'n rhoi'r wobr gyntaf i Michelle Obama. Ffion Morgan. Amgyfarchiadau Ffion, da iawn ti. Dwi'n dod nawr i ddyfarnu'r ddwy wobr her sydd gyda chi. Ia. Fe wna i'r Cadair Her yn gyntaf am y darn farddoniaeth gorau,
a yn pob un o'r cystadlaethau, a dwi'n dyfarnu mai Michelle Obama unwaith eto sy'n cael y Cadair Her. Diolch yn fawr iawn. Diolch. A fel mae'n digwydd bod, mae honno gyda fi ar hyn o bryd, felly na i drefnu bod ti'n ei chael i wrthau. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Wedyn, Cwpan Her Ben Owens am y darn rhyddiaith gorau. Nawr, sy'n cael pen yn fan hyn. A mynd nôl at y stori fer dwi wedi wneud, ond yn hytrach na rhoi'r wobr i'r un enillodd y gystadleuaeth y stori fer. Dwi eisiau rhoi y wobr i'r un a nath sgwennu'r stori wreiddiol ddwys yna, a dwi felly yn dyfarnu Cwpan Her Ben Owens i Llanwablu, pwy bynnag yw Llanwablu. Ian Richards o Fachynlleth bellach. Llongyfarchiadau mawr. Gallwn ni ymddiheiro am y gamgymeriad a hyn y testyn, ond siaradwr a iaith ydy dwi newydd dysgu Cymraeg. Wel, chi wedi dysgu Cymraeg yn wyrthiol os yn credu, a does dim llawer o waith gwella arni, dim ond rhyw ychydig. Llongyfarchiadau mawr. Mae'r ffug enw Llanwablu wedi difyru fi. Pam Llanwablu? Llanwalbu. Llanwalbu, sori, ie. Pentrefan wedi ei diflannu bellach am mlwydd mawr gymryd y de. Daeth fy nheulu o Llanwalbu yn y Goffa o Lyle. Right, ie. O'n i wedi lleoli fe, achos o'n i'n meddwl ble mae hwn, a mae lan yn gael, mae yna fforest neu rhywbeth lan yna, oes? Ie, dim ond fforest bellach. Ie, na chi. O, da iawn, diddorol. Iawn. Carol, dwi'n mynd i gymryd ti lan a mynd i ôl gwydred o ddŵr o'r gorau, ddau nôl gyda chi mewn eiliad. Iawn. Alla jyst weid, allan o ddiddordeb, nath un sydd newydd siarad, fe yw Llanwalbu, nath ennill neu cyfansoddodd gan werin a enillodd yn wneud Eisteddfod llynedd. Felly, chwarae teg. Diolch yn fawr iawn. Bleser. Falle dyma'r lle, dyma'r lle falle bydde gan i ni'n dod at Beirniadaeth y Gadair, Cadair Coffa Pat Mil, a yma fydde'r lle Eleri i chi gyflwyno Roni falle. Wel, gai ofyn nawr cyn bod Terwyn yn rhoi'r feirniadaeth ar gystadleuaeth Cadair Pat Mil, gai ofyn i Roni Roberts, sy'n gyfrifol am lunio'r Gadair, falle i ddweud tymud o hanes sut ath hi ati i greu'r Gadair. Roni. Diolch yn fawr, sgwyn mawr fi. Dyma Cadair, gallai ddim dangos y cwbl yn iawn. Ywen yw y cefn a set o'r Gadair, a pin yw y breichiau a coesau. A wyn ni'n dewis cael cymysg o un o'r pennau mwy, wel, cysigwedig mae rai pobl yn gweud yw y coeden yma, a wedyn mae pin wedi dod o hen balets. So, chybod, wedd y pren yn mynd i cael ei taflu. So, wedi moyn cysylltu y ddwy. So, dyma Cadair. Diolch. Diolch yn fawr, Roni. Gai symud nôl at Terwyn am y feirniadaeth. Ore. Cerdd neu gasgliad o gerddi, caeth neu rhydd ar y thema aros. 5 wedi mentroi'r gystadleuaeth ma eleni, a roedd rhywbeth i ganmol yn pob un o'r ymgeisiau. Rhowch chi ddeall, roedd 3 mas o'r 5 wedi mynd ar ôl y pandemig ar effeithiau, fel byddai'n ddisgwyl. Mae 4 bardd wedi cyflwyno cerddi unigol, amrywiol o ran hyd, a chafwyd casgliad gan y 5. I 2 ohonyn nhw gyfansoddi mewn cynghanedd a'r gweddill yn y mesurau'r rhydd. Sylwadau bach byr am waith pob un, mae 5 ohonyn nhw sydd. Godi hw yn gyntaf, cyfres o 6 o benillion, 6 llinell o hyd gawson ni gan godi hw, a llinellau nodlu fesul cwpled.
Yr aros cyntaf yn y gerdd yw edrych mlaen at yr holl bethau nad yw'n bosib i'w wneud yn ystod y cyfnod clo. Aros i weld teulu, aros am gael ymuno a chynnu lleidfa, aros i gymdeithasu a mwynhau ac yn y blaen. Yn gerdd sy'n ar y cyfan yr rhedeg anesmwydd ac yr rhythmig bod ambell dorri ar y rhythm mewn un neu ddoi o fannau. Yn ogystal mae rhai o'r odle falle yn amheus ford, a torf, dewr a crewr ac ambell i ymgais fel yna. Oedd hi'n gerdd yn ymgais dda i bortreadu'n sefyllfa ni o fewn y cyfnod hwn. Nyrs, digon tebyg, yw cynnwys y gerdd hon to, ei bod o ran mesur yn eitha gwahanol, llinellau byrion iawn mewn 11 o benillion 4 llinell. Eto yn mynd ar ôl effaith y pandemig ar ein bywydau bob dydd. Mae un neu ddau o'r penillion yn ddigon gyfeilgar, yn arbennig ar un agoriadol, i ryw pob aros, medd y ddihareb, ond derbyn wnaf y cyfrifoldeb. Ar y cyfan, tueddu i restru pethau mae nyrs yn wneud gan ddisgrifio cyfres y bethau yn unig, disgrifio yn unig. Ac o'r mesur, does dim cweit digon o gysondeb yn y patrwm yr odl. Mae'n ymgeisio i gadw at y patrwm, ond ddim cweit yn llwyddo i wneud hynny. Mae'n rhoi ddarlun llawn o'r hyn sy'n brofiad i bob un ohono ni, does dim rhwywaith am hynny. Hafod wedyn, ni'n symud i dir uwch nawr yng Nghwmni Hafod. Luniodd gerdd yn y werth rydd, hwnnw wedi rhannu yn 2 ganiad. Hanes gŵr sy'n yma, sydd wedi ei ynysu naill ai mewn ysbyty neu gartre, a'i wraig yn dod i ymweld y gef, ond gorfod aros tu allan i'r ffenest. Un brofiad diflas ac anodd. I gan ef yw'r caniad cynta, lle mae e'n sôn am ei dimladau wrth i gweld hi tu ôl i wydr diadlam, ac yn ceisio mateb yn serchog i'w hymdrechion hi i ymddangos yn hapus. Yn yr ail ran, mae e'n rhoi darlun o'i ochr hi o'r ffenest a'i themladau hithau wrth i adael yno ar ddiwedd yr ymweliad. I bod hi'n falch o bod yno, mae'n gwisgo mwgwd llawenydd mwyn codi i galon. Drwy draw sy'n llwyddo'n dda iawn, bleu temladau'r ddoi ac yn rhoi blas o'r tristwch. A mae yna gyffyrddiadau gwych yn y wers rydd, y gwydr creulon yn difa pob cyfathrach. Rhyfedd sut mae darn o wydr tenau mor frai yn medru gwahanu 2 fyd mor ddidrigaredd o effeithiol. Hyfryd. Na'r llwyddiannus cynnil iawn a dweud y gwir. Sail wedyn, cywydd crestus, eitha swmpus gos o'n i da sail, ac yn hwn mae'r bardd yn edrych ar 2 cenhedlaeth o fewn teulu. O Tadcu, lawr ryw mab hithau, gan darlunio un o ddamcaniaethau i thad hithau y Tadcu, bod pethau pwysig yn aros yr un fath, bod amser yn newid pethau. Mae'n darlunio hyn gyda awgrym Tadcu ar ôl i fwthyn y byr teulu fyw ynddo droi yn fyrddin. Ond nid sail yw'r adfeilion, ar ei sail cwyd yr oes hon, a'r cwymp sy'n rhyddhau'r campwaith. Bod gan y ferch amheuon am hyn yn wreiddiol, erbyn hyn mae'n awyddus i drosglwyddo neges ei thad ymlaen. Aeth y tad, a daeth o iau, ac erys rhodd y geiriau. Mae'n dilyneg o gywydd, ac wedi chyflwyno mewn cynghanedd gref ar y cyfan, bod 1 neu 2 linell bryn falle'n dwy'n ôl straen, ond dyna ni oedd ein dda dros ben. Dwi'n dod wedyn at derfel. Casgliad o gerddi cynganeddol. Englynion, cadwynio englynion, cywydd, un gerdd cynganeddol wahanol, rhyw fath o gywydd ond bod y llinellau i gyd yn ddecsyll o hyd. Cryn amrywiaeth o ran testunau'r cerddi, aros adre'n gwylio Netflix yn lle cwbwlau tasgau, yn garw Chymreigan yn mynychu cwrdd gweddi, gofyn a yw'r iaith yn aros mewn mannau penodol yng Nghymru, cofio brwydr llwchwr, mae'r amrywiaeth, aros yw'r thema i gyd. Mae'r amrywiaeth yn un o gryfderau'r casgliad, dim amheuaeth, ac hefyd yn cyfrannu at ei wendidau. Bod y mwyafrif o'r cerddi yn amlwg yn destunol iawn, ambell un hwyrach falle bod y cysylltiad bach yn rhy dene, enghraifft y gerdd agoriadol penset, gadwyn englynion disgwyl a'r cywydd byr erbyn. Mater o marn i yw hwnna yn hollti blew, dwi'n credu. Mae'r canu ar ei orau yn gryf iawn,
gyda'r gynghanedd yn amlwg yn wylo meistr, ac mae'r iaith yn lan drwyddi. Cryn gamp ar y cymansoddi. Nid ar chwarae bach, mae creu cadwyn o englynion. Mae yma ddwy gadwyn gyflawn, ac un arall sy'n ymylu ar fod yn gadwyn. Ac mae rhai o'r englynion unigol yn gamp weithiau yn ddyn nhw'i hunain, ac yn ei chafbwynt yn y casgliad. Dyma un i chi fan hyn, Rhain galed yr M4. Yn wirthiol rhwng sbwriel gwrthyn a mwg mewn man diamddiffyn, yn iach a hardd ymysg chwyn, mae hael y blodau melyn. A wedyn dyma un arall i chi. I gyllell boced ci. Perin finiog, na fi hogi, Perin finiog na fi hogi llafn ei gyllell hen eleni. Ei hiraeth ddeil i dorri drwy niwl y cof yn o fi. Dwy englyn gwych yn yna. Creffwr a bardd wrth ei waith yn hyn. Ie sy'n pendroni, sail neu derfel oedd yn mynd i fynd â hi. Gan ddau cryfderau amlwg. Mae doi fardd yn amlwg wrth ei gwaith yma. Ar y cyfan, fodd bynnag, teimlaf bod y cynganeddi'r cryf a'r defnydd amrywiol o iaith goeth yng nghasgliad derfel yn rhagori. Felly, cyflwyner Cadair Pat Neil i derfel. Derfel. A wnewch chi ymddangos pwy chi, gweud pwy chi. Diolch yn fawr, Huw Dylan Owen ydw i, byw lawr yn Nhreforys, ac diolch yn fawr am y broliant gwerthfawrogi. Llongyfarchiadau, Huw. Mae Huw wedi... Oeddech chi wedi ennill Eleri, o'ch chi'n gweithio bod wedi ennill yn Eisteddfod Gwyl Fawr Aberteifi o'r blaen. Beth yw'ch hanes chi, Huw? Do, nes i ennill yn yr Wyl Fawr. Dwi'n yn cofio'n union pryd, rhyw 2-4 blynedd yn ôl, felly do, diolch yn fawr. Ac yn bwysicach na hynny, mae wedi ennill yn Eisteddfod Llandudno hefyd. Wel, llongyfarchiadau i bawb sydd wedi bod yn fuddugol, a hefyd diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi cymryd rhan. Diolch i Terwyn am ei waith caled yn mynd trwy'r cyfansoddiadau i gyd. Diolch i Carol am ei holl waith yn trefnu popeth. Diolch i Roni am wneud y Gadair unwaith eto i ni. A diolch i Philippa a Nick am y gwaith technegol. Felly, sda fi ddim byd, ond gweud diolch yn fawr i chi gyd unwaith eto, a hwyl fawr, cadwch yn saff. Hwyl.